banai video banai ang nabi hamju ay surba huwajung kar palang matbay su reels banai video banai ang nabi hamju ay surba huwajung dan karlang matbay su habang salina karbonay gayam siya tongkat haramundang Jananggo habang salina karbonay surba sengra siya tongkat haramundang Nunggu ba sana hanay? reels banai video banai ang nabi hamju surba huwajung dan karlang marbay siya reels banai video banai ang nabi hamju surba huwajung kar karlang marbay siya gula kar marbay di hamju Pengkam tuklalanan na gap sendiri ya bau